ونسبه وذريته أجمعين، علماءنا مشايخنا، خصوصا يا الله لسيدنا أبو العباس ابن Malkan أو Balya ابن Malkan Nabi Khidir عليه السلام سلطان الأولياء الله تعالى Syekh Abdul Qadir Jilani وقطب البلاد Syekh Muhammad Arsyad ibn Abdullah Kalampayan Al-Banjari ومربي روحنا شيخنا Zaini Abdul Ghani ومصنف رسالة Rasam Parukun Haji Abdurrahman ibn Haji Muhammad Ali Amuntai، غفر الله لهم ولوالديهم وجميع المسلمين والمسلمات أجمعين، وعلى من نوى به شيخنا شيئا لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه جواهر العارفين. أما بعد. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir kita bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin ini. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarataan, segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa mama kita, abah kita, guru-guru kita, berkat Rasulullah, mudahan kita dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala umur, disehatkan awak kita, dibimbingnya langkah hidup kita sampai akhir hayat kita, husnul khatimah, dan kita hidup baiman, mati baiman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang hadir di majelis ilmu, mudah-mudahan kita barataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pengajian kita kali ini kita selingi sedikitlah lawan ilmu fikih lah. Inggih, mudahan ada berkahnya. Ulun membacakan kitab Rasam Parukunan Al-Haj Abdurrahman bin Haji Muhammad Ali. Sidin nini urang Amuntai lah. Mengarang kitab ini pada tahun 1938. Lawasnya dah hampir 90 tahunan dah kitab sidin ini lah. Tabaca ambil barakah sidin lah. Kemudian daripada itu, jar sidin, inilah sebuah risalah yang telah hamba sebutkan perkara rasam perukunan merukun, yakni peraturan tertib segala rukun. Yang ini jar sidin diulah supaya memudahkan bagi orang nang belajar ilmu agama, khususnya fikih nang pertama nih. Maka sebelum hamba sebutkan, jar sidin, akan dia di dalam kitab ini yang hamba sebutkan nanti, yang pertama sidin hendak membahas masalah syahadat sedikit nih, dan segala syaratnya dan peraturannya, perkara sembahyang dengan segala hakikatnya. Bagus bahasan sidin nih, sampai kepada hakikat kena sembahyangnya. Mukaddimah dulu, pembukaan. Bermula syahadat itu, jar sidin, terbahagi dua. Yang pertama ada yang disebut dengan syahadat tauhid, yang kedua ada yang disebut dengan syahadat rasul. Nah, syahadat nih. Syahadat ni kada gagampangan, dangsanak ai. Jadi rukun-rukun syahadat ni tadi ada nang syarat sah syahadat empat perkara ada. Ada rukun syahadat empat perkara. Ada nang sempurna syahadat empat perkara. Ada jua nang membinasaakan syahadat. Membatalakan syahadat kita tu empat perkara jua. Kita baca dulu. Lalu ujar sidin, inilah lafaz syahadat tauhid. Nya tauhid tu ada dua. Ada tauhid, syahadat tauhid, ada syahadat rasul. Syahadat tauhid itu adalah asyhadu an la ilaha illallah. Naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan sebenarnya melainkan Allah. Ujar sidin, ketika ikam baucap nang asyhadu an la ilaha illallah, naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan sebenarnya Allah, itu pandang di hati ikam tu nah. Allah itu adalah nama, dan yang bernama Allah itu yaitu zat yang wajib ada. Atau bahasa lainnya, Allah itu adalah isim yadullu fi zatihi, nama nang menunjukkan kepada zat. Jadi ujar sidin tadi, bila kita tahu bahwasanya yang kita sembah Allah, Allah tu sebuah nama nang menunjukkan kepada empunya nama. Setiap nama nitu pasti sandarannya ke zat. Allah itu nama, dan Allah Ta'ala itu tadi adalah zat yang wajib ada atau zat wajibal wujud. Dan adanya Allah Ta'ala ini keadaannya pulang tiada berpermulaan. Tuhan kita ni kada berpermulaan. Sebelum adanya alam semesta ni ada sudah Tuhan kita. Sebelum adanya tempat sudah ada dah Tuhan kita. Makanya Tuhan kita kada layak lah ditempatkan. Karena Tuhan kita sudah ada tempat tadi, sudah ada Tuhan sebelum ada tempat tersebut. Kada berhak, kada layak kita Allah di atas jar kada kawa. Karena sebelum adanya tempat Allah sudah ada. Sebelum adanya waktu Allah sudah ada. Jadi Allah Tuhan kita nitu tadi tiada berpermulaan, yakin dah kita, tiada berpermulaan, tiada berkesudahan. Tuhan kita tu kada akhirnya, kada kesudahannya. Hancur dunia dengan segala isinya. Dan Allah Ta'ala aja nang kekal, nang abadi. Sabarataan kena binasa. Jadi seluruhnya makhluk binasa, nang kekal cuman Allah. Tiada bersamaannya. Kaya apa haja lah orang, bila ada orang mencari Allah Ta'ala lalu terdapat, nah berarti inya itu kada terdapat tu. Karena Tuhan tu kada sesamaannya. Laisa kamislihi syai'un. Bila ada orang mencari Tuhan, terdapat Tuhan, nah berarti inya kada terdapat. Bahkan bilanya mencari Tuhan lalu kada terdapat, nah terdapat inya. Karena Tuhan tu kada sesamaannya. Kaya apa bentuknya Allah Ta'ala? Laisa kamislihi syai'un. Kada sanggup, bukannya dangsanak kula Allah tu kada kawa dilihat, kada kawa kita menatap. Batang tubuh kita ni nang kada sanggup menatap kemuliaan Allah Ta'ala. Orhan batang tubuh kita ni terlampau tadi, hina batasnya tu terlampau dikit, kada sanggup ruang lingkup tu memandang kepada zat Tuhan. Kan Nabi Isa, Nabi Musa aja sampai minta lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala, handak melihat Allah Ta'ala. Allah baucap, "Lan tarani." Lan itu sekali-kali kam kada bakalan pernah melihat aku, jar Allah Ta'ala. Andai kena, wahai Musa, aku kawa tajalli lawan gunung tu nah, gunung tu bertahan, sanggup menahan tajalliku, ikam kawa kena melihat aku. Pas Allah batajalli ke Bukit Sinai, pecah bukit tu menjadi 40 keping. Siup Nabi Musa. Kan, bayangkan Nabi Musa tu dah. Saking hebatnya Tuhan kita tu. Kadada sasamaannya. Nah, berdiri dengan sendirinya Tuhan kita tu hal keadaannya sidin tu surangan. Sidin surangan. Qul huwallahu ahad. Sidin tu asa. Sidin punya kekasih, sayang banar. Nah, ini kita untungnya. Kita beisi nabi dan nabi tu kekasih Tuhan kita. Makanya kaya apa aja bubruknya kalakuan makhluk, Allah tetap memandang sayang. Karena kita beisi nabi yang nabinya tu disayang banar oleh Allah. Dahulu bila orang berbuat maksiat langsung ditimpaakan Allah. Zaman Nabi Adam, bila ada orang berzina, langsung paculan baju salawarnya, tatilanjang. Mun kita wahini nang kaitu banyak nang kada sing salawaran, kada gampang. Caka dinampakakan. Dulu bila berbuat mabuk malam, siangnya batulisan di muka rumah tu nah, sang pemabuk. Wah. Batulisan. Zaman pulang Nabi Lut, ada orang hubungan lalakian sama lalakian, kada katuju bebinian, dibalik Allah bumi ini. Allah turunkan panasnya batu nang pijar, Allah timpakan, habis digulung Allah. Wahini ada nang kawin, baramian, sarumah, tetap aja kada kana bala lagi. Karena Allah Ta'ala memandang Rasulullah. Mudahan bataubat, mudahan bataubat. Itu Rasulullah tu memohonkan kepada Allah, jangan timpakan ya Allah. Mudahan hamba-Mu, umat ulun bertaubat ya Allah. Makanya bilanya kada kawa kawin di Indonesia ni, nya bukah ka Jerman situ. Kawin lakian sama lakian, serumah jua inya. Kada betianan narai, jaka betianan abut banar inya. Mahiau papah jua, oh, bayangkan ya. Aneh lo, bebinian sama binian. Allah tahu, Allah menatap. Kenapa bala kada turun? Karena kita umat Rasulullah. Kita bisi nabi nang paling disayang oleh Allah. Allah kita memandang ni umat Muhammad, umat kekasihku. Allah tahan karena kada nyaman menyakiti hati sang kekasih. Tapi bila orangnya baik, capat tadi ambil Allah Ta'ala. Oh, orangnya tu kegembiraan. Karena orang-orang wafat itu nya bertemunya dengan Allah. Ujar Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, sidin baucap, ketika sidin handak wafat, sidin ini kan ahli sufi nih. Oh, rami orang teh menangis, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," nangis. Berikan ya Allah, mudahkan ya Allah, nyamankan ya Allah sakaratul maut sidin. Paguruan angak-angak nah. Allah, Allah, apa jar Imam Syekh Jalaluddin Ar-Rumi? Jangan menangis. Kenapa kalian menangis? Ini bukan malam kesedihanku, ini malam pengantinku. Aku sebentar lagi akan berjumpa dengan kekasihku. Seharusnya kalian bahagia. Seharusnya kalian bergembira. Bergembiralah kalian. Jangan tangisi kematianku, tapi senangkanlah kematianku. Ini bukan kesedihanku, ini malam pengantinku. Nah, kayak itu. Tertawalah kalian. Malah suruh sidin tertawa lagi. Kan, bayangkan. Himungkan diri kalian. Nah, Syekh Jalal Ar-Rumi sidin ini ahli sufi. Jadi meninggal dengan senyuman. Ini malam pengantinku, jar sidin. Kayaknya jadilah sebuah anu, kayak mitos tuh. Bila ada orang tamimpi jadi pengantin, nah kada lawas mati tuh. Model kayak itu. Bila jadi pengantin itu mitosnya kayak itu. Jadi pengantin orang baik ngarannya, orang yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ditundanya bala musibah karena Allah memandang kita ini umat Rasulullah. Padahal maksiatnya luar biasa. Nih, banyaknya tuh. Sampai pernah langit tuh nah lah, matahari kada hendak lagi bersinar. Matahari itu pernah lapor lawan Allah, "Ya Allah, ulun kada hendak lagi menyinari bumi itu. Izinkan ulun kada terbit lagi, ya Allah." Ujar Tuhan, "Wahai matahari, apa garang ikam kada hendak terbit? Ketika ulun terbit ialah dengan suruhanmu, dengan izinmu, dengan kehendakmu, digembirakan dunia dengan sinar terang benderang luar biasa menyenangkan. Tapi mereka bermaksiat, ulun melihat," ujar matahari. Matahari pian lubang nah halus ja ka kamar masuknya. Ulun melihat, ya Allah, dia bermaksiat, ya Allah. Apalagi nang di pinggir pantai itu, makanya nampak banarnya. Nah, matahari. Sampai inya beucap, izinkan ulun kada terbit lagi, ya Allah. Matahari minta izin, Allah kada izinkan, terbitlah sesuai dengan peredaran, wahai matahari. Hum umat Muhammad, dia umat Muhammad. Pokoknya kita nah ini disayang Tuhan karena Rasulullah Muhammad. Seandainya kada Rasul Muhammad, lawas dah dunia. Saking sayangnya tu Allah. Karena umat lain tu kada lawas-lawas umurnya. Ai, zaman Nabi Adam hitungan cuma 1000 tahun. Nabi Nuh 1000 tahun, habis gelar. Antara masa-masa tu habis. Ini umat Rasul Muhammad nah, sudah 1500 tahun. Ujar Rasulullah, setelah kena aku diutus, jarak umatku tu nah sampai hari kiamat itu sekitar 1500 tahun. Sekarang sudah 1444. Berarti sisa berapa lagi tuh? Nah, 56 tahun lagi. Kalau menurut hadis nih. Tapi Allah Ta'ala bila memandang, ada hadis lain lagi berbunyi, selama ada orang membaca la ilaha illallah, selama itu dunia kada bakalan kiamat. Nah, maka orang banyak bezikiran lagi, la ilaha illallah. Jadi kada terpaku sebuah hadis, banyak lagi hadis lain yang menerangkan bahwasanya selama orang berzikir maka kiamat akan ditunda oleh Allah Ta'ala. Artinya Allah kada menggulung dunia karena Allah memandang Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi. Allah kuasa, Allah berkehendak nih. Allah berkehendak. Jadi bilanya terjadi sesuatu lah, itu sebenarnya kehendak Allah, bukan kehendak makhluk. Makhluk ini kaida kehendak, kaida kuasa apa-apa mewujudkan kehendaknya. Yang mewujudkan kehendak kita langsung Allah Ta'ala. Jadi kita ni cuman kesah. Makanya jar Abah Haji jar, jar Guru Juhdi, kita ni kadida kesah. Karena kita ni kadida kesah, makanya jangan bekesah-kesah. Kita ni nah, bekesah ini, kisah itu, padahal barataan terbit minallah, dari Allah Ta'ala jua. Nang kita sembahyang ni sebenarnya Allah Ta'ala memuji diri sidin seorang. Siapa kawa maangkat tangan mun kada Allah maangkatakan? Siapa kawa ruku mun kada Allah nang menggerakkan ruku? Siapa kawa sujud mun kada Allah nang menggerakkan sujud? Siapa nang membaca Fatihah mun kada Allah Ta'ala menggerakkan bibir kita menimbulkan suara? Berapa banyak orang baisi muntung tapi kada kawa basuara. Penyakitnya sebutingnya stroke. Nah, kada kawa lagi. Pada kenapa kada kawa bapandir stroke? Oh iya kah? Itu aja kita paham dah. Penyakit itu siapa mengadakan pulang? Faida maridtu fahuwa yasyfin. Kami yang bikin sakit, kami juga nang menyembuhkan. Artinya apa di sini? Sabarataan kehendak Allah. Tinggal kitanya sejauh mana, bila kebaikan jangan diakui, itu adalah minallah. Qul kullu min indillah. Tiap sesuatu itu adalah minallah, dari Allah Ta'ala. Makanya kalau Allah sudah berkehendak, janganlah kita melawan kehendak Allah. Pian paling berat bila kita melawan kehendak Allah Ta'ala. Nya nang membatalakan syahadat ini nang kita takutan banar. Syahadat itu batal, empat nang membatalakan syahadat kita tuh. Nang pertama, nang membatalakan, membinasakan syahadat, batal tu wajib maulang syahadatnya. Pertama adalah menduaakan Allah Ta'ala. Kada yakin lawan Tuhan, lalu datang ai ka dukun. Datang ke dukun tadi. Makanya barang siapa datang ke dukun, yakin perkataan si dukun tuh, wahuwa kafirun, kafir inya. Hanya ada orang kalau banyak nang ditipu dukun tuh, datang ke dukun penggandaan duit. Lah, iih, membawa duit nih 50 juta kena akan jadi 5 miliar. Uma. Liati dahulu nang orang menggandaakan ini kaya apa sugihnya dulu. Jaka inya tuh bisa menggandaakan duit nang bemiliar-miliar, inya kada bagana di kampung lagi nya. Ditukarinya Indonesia ini kada gampangan, mana lahan pulau nang kosong. Pulau Kambang tukarinya. Lawan warik-wariknya tukarinya kada gampangan. Diulahnya situ. Sarah orang-orang baduit nyaman dituyukinya situ ya kalo. Nah, paribahasanya tuh datang ke dukun tadi. Nah, nang kawan ini datang jua. Nang orang datang ke dukun ini nah, meminta selain kepada Allah tuh kan, minta selain kepada Tuhan tuh. Yakin ada makhluk nang bisa bikin inya kaya. Nang saikung datang tatipu, mati inya. Nang saikung ni dusta, kada yakin, badustainya, bungulinya. Tapi sudah datang jua. Ahbatullahi amalihi arba'ina yauman. Maka kada diterima amalnya selama 40 hari. Ulun guru manggani aja datang situ, masuk jua, kana jua, kanapa garang manggani? Datang ke dukun. Karena orang pintar ya jua. Nya wahini beganti-ganti. Dulu ngarannya dukun, mbah itu paranormal. Mbah itu wahini beganti pulang orang pintar. Mun ditulisnya orang bungul, kasin dawa datang pang orang. Nah, orang pintar. Kenapa maksudnya orang pintar? Pintar membunguli orang, itu maksudnya. Nang datang ini dibungulinya, ya Allah. Minta lawan Allah. Syak di dalam hati akan Allah Ta'ala, ragu lawan Tuhan, batal jua syahadat. Tuhuk dah unda berdoa aja kada kabul-kabul jua, kada mendengar kalau Tuhannya, kebanyakan minta pang nya. Oh, berarti kada yakin Tuhan Maha Mendengar. Tuhan bersifat sami. Jangan ragu, yakin. Bukan Allah kada mendengar doa kita, kada, Allah dengar. Tapi Allah tahu, nih hamba bila kabul bisa kada datang lagi. Ini potongan ja Tuhan mun kukabulakan ini. Bah, ini layau pinanya ini. Tahan-tahan dahulu. Ini mun dikabulakan nih, bisa kada ka masigit lagi pinanya orang ini. Ya. Ini mun dikabulakan nih, bahaya nih, membinasakan dirinya. Allah tuh tahu. Maha, jangankan pian. Nabi haja banyak nang doa tuh kada langsung kabul. Nabi Ibrahim tuh nah lah pernah meminta, "Rabbi habli minas salihin." Maka jadi masyhur doa tuh, bila orang kada bisi anak, itu doanya. Itu doa Nabi Ibrahim meminta bisi anak supaya beanakan. Berapa lama hanyar kabul? 40 tahun. 40 tahun bedua hanyar kabul. Kita, aduh. Hanya 3 tahun balaki babini kada kabul, mauk sudah. Yang 40 tahun. Karena Allah Ta'ala tahu bilanya 40 tahun ini kapan ditunda, karena akan terjadi sebuah tragedi yang luar biasa, penyembelihan kuitan terhadap anak. Kan Nabi Ibrahim pernah benazar nih. Ini bilanya kabul beanakan, Nabi Ibrahim sidin kada ingat jua lawan nazar sidin. Sidin benazar tuh waktu kada bisi anak, "Ya Allah, kalau ulun bisi anak, jangankan binatang-binatang sembelihan ini, Kan Nabi Ibrahim itu kisahnya bilanya sidin handak mambagi makan tuh hari-hari, kada mamandang hari kurban sidin. Kaina 1000 kambing sembelih sidin. Sidin katuju mambari-bari makanan urang. Kaina sapi sembelih 300, kaina unta sama menyembelih tu kalu pang 10, ratusan. Bagi sidin sampai malaikat Jibril itu datang, "Wahai Nabi Allah Ibrahim, betapa pemurahnya pian. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Sampai itu kalimat Jibril bertasbih, ujar Nabi Allah Ibrahim, "Ajarkan kalimat itu kepadaku, wahai malaikat, separuh binatang ternakku kubariakan nu ikam." Dilajarakan, kaya apa? Bah tu jar malaikat baucap, "Wahai Nabi Allah Ibrahim, betapa pemurahnya ikam." Nah, situ saya ucap, "Wahai malaikat, ini punya Allah, ini milik Allah, Allah titipkan kepadaku dengan pemurahnya Allah, kasih sayang Allah. Apakah aku salah membagikan tadi titipan Allah kepada hamba-hambanya?" Karena ini memang titipan Tuhan jua kepadaku. Kubagiakan pulang. Lalu ujar malaikat, "Betapa pemurahnya ikam. Subhanallah, walhamdulillah." Apa ucapan Nabi Ibrahim? "Jangankan binatang ini, wahai malaikat. Andai aku punya anak, Allah minta, akan kusembelih untuk Allah." Nah, itu ucapan sidin. Kanapa sidin wani baucap kada baanakan? Bahanu kita imbah taucap kada ingat lah. Nah, nya manusia tu andaknya dangsanak ai memang tempat salah dan lupa, makanya namanya insan. Tempat salah dan lupa. Sebaik apapun perbuatan ikam, bagi pandangan orang salah. Sebagian pandangan orang, ikam ni lah katuju ka masigit, masih ada nang manyalahakan. Belum tentu masuk surga begini. Ka masigit tu belum tentu, riya ngarannya tu. Ada tuh nang mamandir dari sekian banyak. Belum tentu. Itu nang baik aja disambat urang, apalagi nang kada baik. Ini kan pernah digambarkan oleh Luqmanul Hakim. Ini kan kita hendak mengetahui bahwasanya manusia itu memang tempat disambat. Manusia itu tempat memang salah. Nang baik aja salah, apalagi nang kada baik. Kan berjalan Luqmanul Hakim manasihati anaknya, "Wahai anakku, kam handak kubawa bejalanan, kita handak mengetahui rahasia makhluk tuh." Makhluk tuh kalau bahasa kita kepo, katuju menyambat. Katuju menyambat gawian urang. Katuju menilai gawian urang, sementaranya kada menilai dirinya. Iyalah jar anak, mun kita kada percaya kita bejalan. Maka bejalanlah sidin. Pakai apa, Bah? Kita pakai himar. Himar tu tahalus pada kuda. Ditunggang bedua, anak di muka, abah di belakang, asik dah. Liwat sebuah kampung, orang berdirian sambat urang. Ngolnya jar urang nang bedua tu kada baakal lalu. Binatang nang halus ditunggang bedua. Dasar gonggong banar, di mana mandak otak tuh. Maka nyaring menyambat. Nah, sambat urang kalu nak, ujar Luqmanul Hakim. Nah, mun kaitu aku gin turun nah ka ikam di atas, kada nyaman aku disambat urang. Liwat pulang sebuah kampung, sambat urang pulang. Nah, itu anak durhaka tuh. Kuitan disuruh bejalan, inya di atas sorangan, kada baakal anak itu. Anak sambat urang jua nak ai. Ikam turun, abah naik. Naik pulang Luqmanul Hakim behurup. Liwat pulang kampung, sambat urang pulang. Bungulnya urang tuha itu, itu ja. Anak dihulunakan, inya suruh di atas, anak di bawah. Dasar kada baakal lalu itu. Ganal awak gonggong lalu jar, sini sambat urang pulang. Han, nang kaitu, nang kaya kita turunannya sudah. Aduh, sedih tunggang. Liwat pulang kampung. Ah, sambat urang pulang. Bungulnya tinggi. Binatang ternak ada, binatang tunggangan kada ditunggang. Kada baakal badadua. Nah, salah pulang lah. Itu kita hambinnya nah kaya dihambin sidin. Eh, bungulnya dihambin nah maginnya. Salah pulang. Ayo. Kadida nang bujurnya dangsanak gawian. Berataan salah. Jadi ingat, jangan berharap ikam berbuat baik disambat urang baik. Ada aja nang manyambat ikam nang kada baik. Tapi ingatlah, sambatan nang kada baik tu pada hakikatnya adalah lebih tinggi derajatnya pada pujian. Urang bila dipuji selesai rasa bangga dah. Tapi kalau inya dimaki, itu menambah lagi, menambah-nambah, memacu untuk terus berbuat baik. Dan urang mamadahakan panyakitnya. Jadi ingatlah, bila urang tu mamadahakan panyakit kita, berterima kasih. Berterima kasih kepada urang nang manyambat tu. Karena sidin sudah mamadahakan panyakit kita. Sugih banar lah haji tu, jar rumah ganal. Nah, haji mah ganal. Tapi beumrah aja belum. Nah, sambat urang lah. Oh, berarti urang madahakan panyakit kita nih. Oh, bujur lah, baapa aku bisi harta mun kada beumrah lagi. Kan ada urang mamadahi kan kaya itu. Nah, nang kaya itu jangan dianggap, sarah ku ai harta-harta ko. Nah, jangan dijawab tuh. Berterima kasihlah kepada urang menyambat. Karena inya mamadahakan kunat kita. Wih, sidin tu sugih ai, liwar panyangitannya. Nah, berarti kita panyangitan. Oh, di sini letak kekuranganku, urang madahakan panyangitan. Ku harus tadi memperbaiki sifatku ni nah. Ku redam marah. Jadi urang nang menyambat nitu memadahakan penyakit. Kaya pian tu mogok kendaraan, sambat urang penyakitnya, pian himung lo. Bah, pian nitu mang ai, kenapa kada hidup kendaraannya, kenapa diirit siannya? Kada mau hidup kan tuhuk menyatatar, nyata ai mang ai. Itu batis kendaraan tu nah kada pian angkat lagi. Standar satunya tu dilipatnya hidup. Ai bungulnya sidin, lantas aku bingung jua. Kendaraanku hanyar, napa kada mau? Urang mamadahi, ya. Harusnya berterima kasih. Ini, jadi terima kasihlah kepada orang yang menyambat. Karena orang sudah memadahkan penyakit kita. Cuman si kitanya bahanu kada terima. Nah, lalu mengancam. Kada nyaman hati disambat urang gitu. Nah, jadi bila orang menyambat, kita cerna, karena setiap ucapan darinya boleh jadi itu adalah Allah managur kita liwat muntung hamba. Makanya ujar Imam Ali, "Undur maqala wala tanzur man qala." Pandang ucapannya, jangan pandang siapa nang maucapakan. Binian kah kaya itu jua lah. Walaupun anak menagur, tetap kita tadi ambil, siapa tahu Allah menagur liwat kita. Nah, liwat anak-anak kita gitu. Lalu berikutnya, yang membatalkan syahadat itu adalah menyangkali dirinya dijadikan Allah. Sangkal. Hidung mitak sangkal. Manjapai, ya Allah, kenapa ulun mitak? Pada orang banyak nang mancung-mancung. Sangkal, lalunya operasi plastik misalnya. Operasi plastik. Ini banyak lo artis-artis lo operasi plastik. Itu menyangkali diri, batal syahadat. Karena Allah menciptakan hidung ni berataan seduniaan ni sudah itu di dalam kehendak sidin. Sempurna ciptaan Allah. Nya kada menyangka efeknya operasi plastik tuh. Apalagi wahini matahari makin panas, khawatir leleh plastiknya tuh kena. Kada gagampangan pian. Wahini nah, wahini di India aja nah, 51 derajat panasnya, leleh aspal. Pian bayangkan, amun Allah handak mamanasakan matahari paling gampang, hampir 24 ribu nang wafat sudah. Sampai 70 derajat manggurak aspal tu kada gampangan. Mana kita liwat lagi salah satu jalan kita sampai ke tempat lain liwat aspal nih tuh. Sedangkan aspal manggurak, ayo kandaraan kada tapakai lagi, mobil kada tapakai lagi. Jalan pahumaan mahantas, banyunya nang kaya banyu panas nitu pulang dijajak. Ayo kemana kita bukah? Mandi di sungai, masak langsung awak, kaya berendam. Nah, caka ayam diculup, angkat habis bulunya. Culup rambutan, nah, pacu rambut, bulu kitik habis, singut habis. Ayo, dipanasakan Allah satumat. Paribahasanya tuh, mun Allah handak menyiksa hamba ni gampang banar. Cuman Allah sayang, ngaran sayang kaya apa? Papanas satumat hujan, nah, kaya tadi. Dihujanakan Tuhan, dingin. Uma hujan tuh pian hitung haja gawian tuh. Bagus halus-halus hujan tuh, bapagat-pagat pulang. Jadi langsung mendagum kaya itu nah lah. Dikubui Tuhan nang kaya pian di waterbom tuh, dagum langsung. Habis asana atap paculan di atas kada gampangan. Mulai atas langit tuh, dagum gugur banyu. Allah. Maka bagus bapagat-pagat banyunya. Coba mun kaya pian bakamih gugurnya. Karena tegangan tinggi listrik di atas tuh. Karena di bawah langsung setrum kada gampangan di bang, kujul-kujul di bang. Terus semalam ada orang meninggal apa? Orang maunjun. Maunjun nang parak jalan tol tuh nah. Maras banar tuh. Mangacar, lawas pang kajadiannya ada ngacar. Sambarnya menyisit ketinggian karena atas tuh. Kontak rupanya, Pak ai. Nah, kujul-kujul. Tadahulu haruannya pang mati, rupanya haruannya satrum jua kan ini, gitu gampang. Hanya orangnya hangit, nah awaknya nih. Allah. Nah, kada gagampangan. Kalau Allah berkehendak, hanya apik-apiklah bila hujan-hujan pinda deras tuh. Ini hujannya pinda ngeri, kada kaya dahulu lagi. Kan ada hujan nang bangat semalam, nang di pal 3,5 tuh mati pakai sikung. Kaguguran daunnya, tapi pohonnya mairingi, meninggal. Atap rumah terbang kana sidin, kan atap rumah seng tuh. Nya seng tuh wahini apa yo lah, kada tapian pisit kalau orang mamakuakan. Pinda kuler lo tukangnya ada dua buting diendaknya, aneh sudah. Pisit nah. Coba atap rumah dulu begini sirap, rumah sirap tuh nah. Nah, racap sabuting sirap, tiga buting paku nah. Orang bahari tuh maatap rumah percaya lah pian. Sabalah tuh nah, saminggu hanya tuntung. Dua balah tuh setengah bulan. Wahini harus setengah hari tuntung maatap rumah. Cuman pang dapat angin tarabang. Allah. Rupanya kan harus kuat tuh manuakan tuh minta kuatiakan nah. Bautnya banyaki. Sabuting seng nitu. Hantamnya nah sabucung satu dua tiga, satu dua sambilan buting aja nya. Tuntung dah sabuting sagabar tuh. Banyaki. Dahulu orang sirap haja nang halus nitu. Tiga pakunya, hanya yakin bapindah pulang, tinggal butingan manyusun. Halus-halus nah sirap tuh pin, ya Allah. Sidin mamasang sirap tuh. Tuntung aja akhirnya. Sampai 30 tahun. Curamnya pulang lah rumah bahari tuh. Curam. Kanapa kai tinggi banar supaya longsor banyu laju nang ai. Jadi atap rumah ni kuat di sini. Tapi pun kai manggatar mamasang. Manggatar, baikat jua pang, ada pangaman jua. Jadi baawak diikat situ, kalau gugur tasinggantung di sini. Allahu Akbar. En orang bahari memasang sirap aja setengah bulan hanya tuntung. Manual kang sidin. Supaya kuat nang ai jar sidin. Bahari itu orang kekuatannya diandalkan orang. Hah? Sampai kah sudah? Jadi sidin jangan menyangkali kejadian lah. Mun hirang, hirang ai sudah. Hirang ni Allah yang menentukan, bukan kita. Jangan mahirii orang nang awaknya putih. Kita hiri mah putihnya untung aja. Padahal nang putih itu panau rata. Tuhuknya bekiruh malam kegatalan. Kita biar hirang tapi janak guring. Putih tapi panau. Inya cantik lawan tampan itu pin aneh lah. Coba lihat, banyak orang Eropa tuh nah putih-putih handak hirang. Nya bingung lu kita di situ orang bejual pemutih kada payo. Skincare ke orang menyambat tuh apa kada dapan payo di situ. Orang di situ handak hirang awak, malah bejemur bila hirang himung. Karena anggapannya makin hirang makin latat. Makin hirang makin cantik gitu ya. Anu kita makin hirang makin latat, tahu lucut ya handak memutih itu. Nah, hakunnya kada wani nukar baras salitar hagan nukar pemutih aja. Tapi lucunya pulang lah, muhanya aja nang putih gulunya hirang. Tangannya hirang, nah lalu kada bagus. Handak putih, putih sabijian, jangan muha aja putih. Sian nang laki baca alahula melihat bini. Pajah lampu muha aja nah putih. Alahula, dikira sidin tadi bini kasurupan. Muha alahula. Jadi maksudnya putih hirang itu sudah ditakdirkan Allah. Tinggal kita merawat, memperindah maksudnya tadi, mempercantiknya. Nah, tapi jangan handak merubah. Itu sudah takdir kehendak Allah Ta'ala. Habis duit tukar pamutih muha aja. Kada putih-putih jua. Putih samiminggu hirang pulang. Ada nang kasian pin bebinian nah sampai malatup sini. Rupanya kebanyakan ubat kalau hirang gurih lah. Nah. Kam makan apa tuh? Tahu melatup lah enak banyak. Siannya jua ya Allah. Maras ai ulun melihatnya. Ada situ semalam ja bebinian, anunya melatupnya kan ngaran kada bisa leh. Anu bepanau nukar ubat 19 di lumur sidin, kada tahan kulit panas. Orang tunggal dikitannya dicacap ke kapas. Nah, ini diluruk sidin nah. Pada lucut ha lagi tadi sidin. Jadi bila memakai ubat tuh baca dulu aturan pakai. Ndak kalah kisah orang ubat. Aku garing nah, ya kaya orang ubat dah culah nah, nah kada awak ka warung. Tukarakan nang kaya nah, kaya lanin ubat nah. Ini sebelum minum kucuk dahulu. Nah, dikucuk. Ini sidin. Berapa kali mau, pokoknya nak minum kucuk dahulu nah. Sidin ni kada paham, dikira nangapa kucuk sidin nah. Maka tiga kali sehari datang cucu, kayapa kai, tambah lucut aku jar sidin. Orang ubatnya. Ayo, mun salah pengertian apa habar, takun bujur-bujur. Ada jua pian. Nah, orang minum ubat, udah taminum, hanya tabaca kucuk sebelum minum. Bah, kaya apa maka taminum sudah. Ya nang berdiri, nah mamutar surang. Sama aja jar sidin. Artinya tuh nah, baca dulu aturan pakainya, sama sembahyang kaya itu jua. Kaji dulu rukun marukunnya lah supaya pas, jangan kahandak saurang. Ya sembahyang ni bila kahandak saurang ketahuan. Nya mangkat takbir tu jin kahandak inya pang, nya kada belajar. Allah. Tabuka katiak kaina lah. Harum kok kurang labih. Nah, nang di higa nah. Jadi, ada jua orang maangkat takbir nang di higa ni nah. Jara tatai sidin. Nah, pas sidin maangkat takbir mahantam. Nah, Allahu Akbar. Balas ini kana. Aku jara tatai sidin tu ja. Kanapa nah? Pala putar. Aku belum tuntung imam bulik dah. Tahan lah sakit banget. Nah, ini menyakiti kawan ngarannya. Karena inya mangkat takbir sesuai lawan kehendak inya. Nah, kada kehendak fikih ta. Fikih kan dari Rasulullah, Rasul dari Allah Ta'ala. Nah, kena kita sambung lagi lah Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Karim, Hannan Mannan Dayyan Sultan Tumalin taubatan nasuha narju rahmatik. Sallimna ya Allah fid dunya wal akhirah. Allahumma rzuqna al fahma wal ilma wal hikmata wal aqla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum. Minta ridha, minta halal, minta maaf.